Neyine güveniyorsun sen? Kimsin, nesin? Buralarda kalkmış ağanın damadına kafa tutuyorsun. Ben olmasaydım seni kaç parça yaparlardı bugün biliyor musun? Dikkat et kendine. Bak sen iyi bir adama benziyorsun. Ben iyi biri olmak istemiyorum ki. Yani tamam denedim. Denedim ama olmuyor yani. Sadece bana keder. Bir zamanlar ben Kumkapı'da fırtına gibi eserdim. Belli belli. Şimdi şu halime bak. Kızım bile dinlemiyor beni. Nerede olduğunu bilmiyorum. İstanbul'da mı, döndü mü? O toprakla birlikte mi? Sen çok dertlisin paşam. Ben artık gideyim. Benimki beni buralarda görmesin. Evli misiniz? Değilim ama gözetim altındayım değil. Çok teşekkür ederim size. Sağ olun. Selametle. Özür dilerim. İsminizi öğrenebilir miyim? Zühre. Memnun oldum. Ben de Tahir. Tahir'le Zühre. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Lan ne banyoymuş arkadaş. Bir saattir çıkmadı. Banyonu kullanmama izin verdiğin için teşekkür ederim. Allah, emmi gibi terlemişim ha. Ne? Emmi gibi mi? Ha, dayı da olur. Hadi git üstüne giyin. Tamam. Kim bu saatte? Torunun burada mı? Torununuz... Arzu burada mı? Arzu? Bununla mı yapacaktın? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Ne yapmışım ki dede ben? Senin bu adamın evinde bu kılıkta ne işin var? Ha? Ne işin var? Rıfat Bey, bakın Arzu benim sadece arkadaşım. Bizim meşrebimizde böyle arkadaşlık olmaz. Olmaz! Giyin üstünü başını gidiyoruz çabuk. Ben eve dönmeyeceğim dede. Ne dedin? Sen beni katil mi edeceksin? Herkes arkamızdan konuşacak. İffetimize, namusumuza dil uzatacaklar. Sizin zamanında Gonca'nın annesine dil uzattığınız gibi mi? Rıfat Bey, bakın şu an benim evimdesiniz ve elinizde silah var. Bu bildiğiniz resmen haneye tecavüz, aynı zamanda cinayete teşebbüs. En az 2 sene hapis yatarsınız. Ayrıca benim 46 raporum da yok. İfadelerim aynen geçerli. Şimdi lütfen evimi terk edin. Bana bak küçük avukat. Bu işi sen temizleyeceksin. Yoksa ben seni temizlerim. O yar gelir yazıda yaban gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur yüzün gülse tutur.